юкъарчу террорхойн «Иблис пачхьалкх» организацица цхьаьна болх беш ю Украинан къайлаха сервисаш аьлла, дӀахьедар дина Кадыров Рамзана. Мариуполан гергахь тӀемаш беш нохчийн ши батальон ю бохург украинхойн агитпром туьйра ду аьлла цо. Иштта Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀакхайкхийна Украинан къайлахчу сервисаша шайн боьхачу Ӏалашонашкахь нохчийн кегийрхойх пайда оьцуш хиларх. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Украинехь хиллачу векалан Цицулаев Рамзанан шаьш дӀалаьцна 218 эзар доллар ахча юхаделла Москохарчу кхело. Ткъа цуьнан гӀуллакх юхакекор долуш ду, яздо зорбанаша. Талламчийн версица, 2014-чу шарахь бизнесхо лачкъавина, цуьнгара 100 миллион сом даккха гӀиртинчу тобанца хилла бу иза. Цхьаьна догӀучу дозанна тӀехь хьонка баккха мегар дац аьлла, хьалхо шаьш дина дӀахьедар юхаэцна ГӀалгӀайчуьрчу орцан министралло, и дешнаш информаци юкъахь нисдалар шайн гӀалат ду аьлла. Дешнаш юхаэцнехь а, ГӀалгӀайчоьнан бахархошна дехкина ду Фортанган дехьарчу хийца тӀебовлар. Оьрсийчоьнан хьуьнан кодексо билгалдаьккхина ца хилча, орцан министраллан бакъо яц шегара бехкамаш бан, аьлла меттигерчу юристо. Оьрсийн режиссеро Сигарев Василийс Фейсбукерчу шен пена тӀехь яздина, Басаевн салтий бехке бацара аьлла. Нохчийчохь лаьттинчу тӀамах дуккха а дешна ша, цундела гечдар доьху ша оьрсийн, нохчийн салташка аьлла яздина режиссеро. Хетарехь, ша бохучун ойла ца еш дина дӀахьедар ду иза, лаарх прокуратурано я кхечу компетентийн органаша цу кепара дӀахьедар дина режиссер жоьпе озо аьлла, яздо артиклан авторо. Нохчийчохь Путин Владимиран цӀарах объекташ хӀунда ю аьлла, Оьрсийчоьнан президентан пресс-секретаре журналисташа деллачу хаттарх комментари йитина махкарчу зорбанан министро Умаров Джамбулата. Халчу муьрехь нохчийн къоманна тӀехӀоьттина адам, иза ца хиллехь, тахана Нохчийчоь иштта дӀахӀуттур яра олийла а дацара. Ницкъ болчу, хьекъалечу президентан нохчийн къомера баркалла ду иза, кхин хӀумма а дац, аьлла Умаровс. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовсадаро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.